Nangin dinapit nga bisita si Mayor Angel Alan B. Silino sa gitpatigayon nga paglunsar sang Palina Greenbelt Eco Park sa sitio Kablatan, Barangay Cagay, Siling Syudad sa 2 Setyembre 27, 2011. Suno kay Mayor Silino ang pagpasangkad sang turismo sa syudad ang makadugang sa mga turista kag bisita nga magkadto sa syudad sang Roxas agud mag-invest. Dako naman ang pagpasalamat ni Mr. Policarpio Altamia Jr., presidente sang Palina River Development Association Incorporated o Parida, kay Mayor Alan Silino tungod sa dako nga pagsalig nga mapaunwad kag mahatagan sang pangabuyanan ang pumuluyo sa nasambit nga duog. Ang Palina Greenbelt Eco Park ay kalima nga tourist destination sa Roxas City nga ginadumala sang Coastal Resource Management sa idalom sa City Agriculturist Office nga nauna nga nagtukod sang Kulahaw Mangrove Eco Park, Kadimahan River Tour o Lutayan Island Tour kag Vermi Demo Site. Nagtambong man sa nasambit nga kahiwatan sa Vice Mayor Ronnie Rivas, City Councilor Powell Del Rosario, City Agriculturist Salvador Borda, CRM Coordinator Belinda Garrido kag mga katapo sang media. Jonathan Palomar para sa Bagbago.